आज शिवानीको हो हेलो आज कसको पालो हो भने प्रेजेन्टेसनको हिजो अस्ति क्लास गर्नै पाइएन ए नरेन्द्र मोदी कहाँ गयो मोदी कहाँ हरायो खै पार्टिसिपेन्ट कहाँ हरायो भने खोइ के भएको यो खोइ कहाँ गयो त खै बुढाथोकी आयो शिखा ल ल अब आउँदैछन् Good morning, sir. गुड मर्निङ अर्को रुममा कहाँ छ अर्को रुम मैले त्यो सेन्ड गरेको इन्भाइट गरेको उनी देखेन क्या सेड्युलिङ गरेको त्यो ग्रुपै देखाउँदैन त फेरि ए ल ठिक छ कतिजना आयो हामी चाहिँ अर्को ग्रुपमा बसेर हो र बसेको अन्त 11 जना थियो क्यारे त्यही हो ओके क्लास 2 दिन डिस्टर्ब भइसक्यो आज को कसको पालो रे नरेन्द्र मोदी कहाँ गयो नरेन्द्र मोदी प्रेजेन्ट थिएन क्या हो नरेन्द्रलाई के सब्जेक्ट म्याटर दिएको थिएँ मैले सम्झिन्छ इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ हैन हेलो उयो भन्छ फेरि खै कहाँ हरायो त त्यो खै नरेन्द्र इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ यस अस्ति हामीले उ गरेको होइन त इन्भाइरोमेन्टल एलिमेन्टहरूको बारेमा हो सर एक्सटर्नल इन्टर्नल इन्भाइरोमेन्टहरू डिस्कस गरेको होइन त हो सर हो सर अनि हामीले इन्टर्नल एक्सटर्नल दुईटै गरेको नि टास्क इन्भाइरोमेन्ट र जेनरल इन्भाइरोमेन्ट भनेर हैन सम्झिरहेछौ नि छ सर ओके अब इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ सर पेज नम्बर भन्नु सर एकचोटि हजुर पेज नम्बर भन्नु नि सर कहाँ छैन सबैकोमा छ 170 मेरोमा त छ सर सबैमा छ के यो भन्दा अगाडि छ के इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ छ सर इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ छ सर इन्भाइरोमेन्टल एलिमेन्ट्सहरु भयो एक्सटर्नल अनि इन्टर्नल इन्भाइरोमेन्टल एलिमेन्ट भयो हैन त्यसपछि इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ छ टेबल अफ कन्टेन्टमा हेर्न किसिमको बुक हो भन तिम्रो पुरानो इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ नभएको त किताबै छैन त पछाडीतिर होला पछाडी
ल इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ छैन त्यो भएन त्यो चाहियो त्यो पुरानो बुक होला हैन त्यही त पुरानो कोर्सको होला त्यो तर इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ त हामीले पहिला नि पढाउँथ्यौं त त्यो धेरै पुरानो किताब हो स्पोन्सर खोइ त्यो राई कहाँ गयो राई भने के होला सर भाइबरको मेसेज पठाउनु भएन तपाईले अनि पठाइदिए हो नि त पठाइदिए जस्तो लाग्छ ओके इन्भाइरोमेन्टल बनाएको छैन होला हजुर हेलो उसकोमा बत्ती छैन रे ए त्यस्तो हो बत्ती सर नभए पालो कुरा चाहिँ कसको भयो थियो सर पालो चाहिँ कसको टर्न थियो सर Okay, environmental scanning. How do you define environmental scanning? के होला environmental scanning भनेको के हो कसले ट्राई गर्छ गर त हेलो Simply, what does it mean, environmental scanning? कोही बोल्दैन त उ हेलो हजुर सर के होला environmental scanning भनेको के होला भनेको के environmental scanning is monitoring, evaluating, dissemination of information from the external and internal environment. Yes. Internal and external environment. Yes. Yes. Okay, environmental scanning भनेको चाहिँ के रहेछ भने monitoring, evaluation and collection of the information about the internal and external environmental forces. हैन त हामी कम्प्युटर स्क्यानिङ गर्छौं नि हैन कम्प्युटर स्क्यानिङ गर्दाखेरि हामी के गर्छौं कम्प्युटरमा भएको भाइरसहरुको बारेमा इन्फर्मेसन कलेक्सन गर्छौं ओके न हो that is computer scanning ओके न हो त्यस्तै हामी अब कुनै पनि अर्गनाइजेसनको एक्सटर्नल एन्ड इन्टरनल इन्भाइरोमेन्टल फोर्सेसहरु र त्यो फोर्सेसहरुले पार्न सक्ने प्रभावहरुको बारेमा इन्फर्मेसन कलेक्सन गर्ने मोनिटरिङ गर्ने इभ्यालुएसन गर्ने इन्फर्मेसन एनालाइसिस गर्ने र के गर्न सकिन्छ कस्तो प्रब्लमहरु आयो त्यो प्रब्लमहरुलाई सल्भ गर्नको लागि के गर्नु पर्ला भन्ने खालका चाहिँ डिफरेन्ट प्रिपरेसनहरु गर्ने काम चाहिँ के हो त इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ हो हैन environmental scanning concerns with the collection of the environment related information analysis of the data and information and preparation of the report on what the environmental forces have the direct or indirect influence on the organizational progress organizational goal achievement all these informations are prepared through it is called the environmental scanning हैन environmental scanning concerns the comprehensive collection of the information related to the external and internal environmental forces while we are collecting the information related to the internal environmental forces we identify the strengths and weaknesses of the organization whereas if we analyze the environmental forces and their impact of the external environmental forces we call it opportunities and threats and that means what external environmental elements create the opportunities and threats and internal environment have the strengths and weaknesses of the organization
In such a situation, environmental scanning is a technical activity of the management on where the organization's environmental forces and their impact in the organizational performance will be evaluated carefully. Because of what the organizational information, organizational activities will be directed towards the goal achievement. Whether that activities will be able to achieve the goal achievement or not, that will be evaluated through the identified through the environmental scanning. So that environmental scanning simply concerns with the activities of collecting the information related to the business environment. Okay. Now we concern what the environmental scanning is defined differently by the different scholars. Like environmental scanning is the screening of the large amount of information to articulate and interpret changes in the environment. It means what? Robbins and Coulter defined that the screening of large amount of information from the external and internal environmental forces and what changes in the environment. All these are screening or scanning that is related to the environmental scanning. And different scholars, like another scholar, Richard Steers, defines that environmental scanning involves monitoring changes and developments in the environment that have potential impact on the organization. It means what? While what sort of changes have been taken place in the business environment, that environment may be external or internal, and what sort of impact will be in the business activities, that will be carefully identified, so that business environments related informations are collected through the various data collection techniques, methods, which we discuss in the chapter about identifying the environment related information. So that will certainly help to go for the business in the long run. So that management needs to develop a strategic plan or a mission or vision or goal. All these are affected by the environmental influence. So that the most important purpose of environmental scanning is to identify internal and external elements that determine the future of the organization. So that information that comes from the scanning, the environment is used, that information can be used in making decisions and taking actions of the future activities of the organization. So that environmental scanning have great role for the business management. Okay, how do we collect the information about the environment? We collect the information about the environment from the various sources. That sources may be through the journals, journal reports, market survey, expert opinion, or feedback from the employees, feedback from the customers, or other different comprehensive scanning techniques and methods can be used. Because of what the environmental elements can be identified in a comprehensive way, so as those information can be used for the future decision making. So that environmental scanning is most important in the business management. And what are the features of environmental scanning? Environmental scanning is the continuous process. It continues because the environmental forces are changing day by day. So that environmental forces to be identified, the trend of the environment to be identified, what sort of challenges have been created by the external environmental forces, or what are the strengths and weaknesses of the business organization in the internal environment. All these are identified through the environmental scanning. So that environmental scanning concerns with the collecting the information related with the internal environmental forces and external environmental forces. Internal environmental forces concern with the board of director, organizational policy, organizational culture, organizational resources. All these are related with the tax technology. These are related with the internal environmental forces. While we are collecting the internal environmental forces related information, these signify the strengths and weaknesses of the organization. Whereas we analyze the external environmental forces. External environmental forces consist of the two types of forces that are what two types of forces that are especially related with the
task environment and general environment. Task environment concerns with the, that is micro environment, okay, and macro environment concerns with the uh, political, legal, economic, socio-cultural and technological environment, and these are related with the external environmental forces. And while we are carrying out the information related with the analyzing the external and internal environmental forces, we simply carry out the SWOT analysis and PEST analysis. SWOT analysis is the preliminary stage of the strategy planning, which concentrates on the collecting of the information. SWOT, SWOT, SWOT. That's SWOT, strengths and weaknesses, opportunities and threats, and that strength, weakness, opportunity and threat that the organization has to face and capitalize on it. It means what? It is a process of matching the organizational strengths and weaknesses with the environmental opportunities and threats to determine organizational right position. So that this focuses on the SWOT analysis, focuses on the organizational mission and objectives. And top management needs to collect information from the environmental forces before formulating a strategic plan for the organization. So that SWOT analysis is a careful evaluation of an organization's internal strengths and weaknesses as well as environmental opportunities and threats. That is the SWOT analysis. And you know that SWOT analysis, especially strengths and weaknesses, are the elements which are based on the internal environment of the organization, whereas opportunities and threats are the outcome of the external environmental forces. Strengths, we can take example, competitive strength of the position of the organization, likewise resource of the organization, that may be capital, human resource or other different aspects, manpower, brand image or advanced technology, market leadership, business alliances, etc. Likewise, strength position should be capitalized to meet the organizational objectives, whereas weaknesses, especially weakness is the deficiency or shortcoming of the resources to meet organizational mission and objectives. It involves lack of sufficient capital, skilled manpower, proper brand, lack of brand image or advanced technology, market leadership, business alliance of the organization. How much the organizational strength is there, that strength is to be capitalized, and what are the major weaknesses of the organization, that is to be improved, and those weaknesses to be improved to meet the defined objectives, so that it is necessary to modify the present mission and objectives. If it is not possible to improve the weaknesses, then the organization cannot go beyond the present state. So that is the weaknesses. And what the opportunities, the external environment might have the several opportunities which may be created by utilizing the strengths of the organization. So that opportunity is created by the favorable change in the environment, which involves decrease in the competition, creation of new market, high economic growth rate, change in technology, change in government policy. So that all these are aspects related with the opportunities of the organization, and the responsibility of the management to grab such opportunity for the improvement of the organizational effectiveness, which are helpful for achieving the goal. And threat is an unfavorable situation created by the external environment that may be difficult to adapt in the environmental situation, and such threat to be identified properly, and they may create the unfavorable change in the economic growth, or change in technology, change in government policy, change in government itself, or other different change in political system. Such type of factors create the threat to the business organization. So that we have to carefully identify what are the major strengths and weaknesses and opportunities and threats that is to be matched for the organizational situation, and organization always try to go for achievement of the organizational goal. So these are the major aspects related to the SWOT analysis. And PEST analysis related with the analyzing the political, economic, socio-cultural and technological environment of the environmental forces, external environmental forces, that is concentrated with the PEST analysis.
Okay, what are the major methods of environmental scanning? Okay, listen. The major methods of environmental scanning are these. By using these methods, we carry out the environmental scanning. First one, extrapolation method. Okay, you see here, right? Extrapolation method. That method is the method of analyzing the future situation, estimating on the basis of the past records and information. Past record and information को आधारमा फ्युचर सिचुएसनलाई हामी फोरकास्ट गर्छौं भने यसलाई हामी के भन्छौं एक्स्ट्रापोलेसन मेथड भन्छौं है म्यानेजमेन्ट एज्युम्स दैट the same type of change may happen in the future like that of the previous year and that will help to identify what will be the trend in the future, and that is related with the trend analysis, regression analysis and forecasting technique है एक्स्ट्रापोलेसन मेथड भन्छ यसलाई. अनि अर्को चाहिँ इन्ट्युटिभ रिजनिङ भन्छ. इन्ट्युटिभ रिजनिङमा चाहिँ के हुन्छ, अन्डर दिस मेथड द म्यानेजर्स एस्टिमेट द फ्युचर on the basis of logic and idea without considering the past event. अब यो चाहिँ इन्ट्युटिभ रिजनिङ भनेको म्यानेजरले आफ्नो मनमा लागेको उसको कुनै लजिक र आइडिया बेगर उसलाई के कुरा पहिलाको कुरा एनालाइसिस गर्छ र पछाडिको कुरालाई इन्टेलेक्चुअल ग्रेस वर्क गर्छ भने त्यसलाई हामी के भन्छौँ इन्ट्युटिभ रिजनिङ भन्छौँ है. गेस गर्ने र यस्तो भयो भने यस्तो हुन्छ भनेर म्यानेजरले चाहिँ आफैले इन्भाइरोमेन्टल एसेसमेन्ट गर्ने काम चाहिँ इन्ट्युटिभ रिजनिङ हो. अनि अर्को भनेको चाहिँ सेनारियो बिल्डिङ भन्छ. सेनारियो बिल्डिङ भनेको चाहिँ कज एन्ड इफेक्ट रिलेसनशिप एमङ द डिफरेन्ट भेरिएबल्स एमङ द डिफरेन्ट इभेन्ट्स आर टु बी आइडेन्टिफाइड हैन. अब त्यो चाहिँ के गरिन्छ भन्दा डिफरेन्ट इभेन्टहरू हैन डिफरेन्ट इभेन्टहरूको कारण र परिणामहरू पत्ता लगाउने र त्यो कारण र परिणाम पत्ता लगाइसकेपछि के हुन्छ अब यस्तो भयो भने यो हुँदो रहेछ भन्ने थाहा पाएपछि अब पछि त्यस्तै खालको घटनाहरू दोहोरियो भने के गर्ने त अब त्यसैको आधारमा पहिला के भएको थियो त्यसैको आधारमा के गर्ने त्यो कुरालाई चाहिँ आइडेन्टिफाई गर्ने हैन. अनि त्यस्तै गरेर अनि अर्को मेथड भनेको चाहिँ के हो क्रस इम्प्याक्ट म्याट्रिक्स भन्छ. क्रस इम्प्याक्ट म्याट्रिक्समा चाहिँ हामी के गर्छौं टु कन्फ्लिक्ट ट्रेन्ड्स आर स्टडीड टु फाइन्ड आउट देयर इम्प्याक्ट अन इच अदर भन्छ. अब एउटा चाहिँ एक थरीको घटना भयो भने के हुन्छ अनि अर्को थरीको घटना भयो भने के हुन्छ भनेर के गर्ने त इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ गर्ने र इन्भाइरोमेन्टल इन्फर्मेसनहरू कलेक्सन गर्ने र त्यो भेरिएबलहरूको रिलेसनशिपलाई चाहिँ आइडेन्टिफाई गर्ने काम के हो त यो चाहिँ तिम्रो इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङको क्रस इम्प्याक्ट म्याट्रिक्स टेक्निक भन्छ है. अब यसमा चाहिँ भेरिएबलहरू के गर्छन् पोजिटिभ आउटकम हुन्छ कि नेगेटिभ आउटकम हुन्छ भन्ने कुराको बारेमा चाहिँ पोजिटिभ आउटकम कुनै एउटा भेरिएबलमा चेन्ज हुँदाखेरि के पोजिटिभ इम्प्याक्ट पर्छ अथवा कुनै एउटा उसमा चाहिँ चेन्ज हुँदाखेरि कस्तो नेगेटिभ इम्प्याक्ट पर्छ भन्ने कुरा चाहिँ आइडेन्टिफाई गर्ने हैन. अनि अर्को भनेको चाहिँ मोर्फोलोजिकल एनालाइसिस भन्छ. मोर्फोलोजिकल एनालाइसिस भनेको के त it is related with the all possible identify alternatives to achieve the organizational goals are studied and evaluated हैन. यसमा के गरिन्छ भन्दा फोरकास्ट टेक्नोलोजिकल चेन्जेस एन्ड देयर इम्प्याक्ट अन बिजनेस भन्छ हैन. अब टेक्नोलोजिकल चेन्ज र त्यसले चाहिँ बिजनेसमा पार्ने प्रभावहरूको बारेमा चाहिँ के गर्ने फोरकास्टिङ गर्ने हैन. पोसिबल अल्टरनेटिभहरू डेभलप गर्ने र ती अल्टरनेटिभहरूको इभ्यालुएसन गर्ने हो. त्यो काम चाहिँ के गर्छ त मोर्फोलोजिकल एनालाइसिस. अनि डेल्फी टेक्निकमा के गरिन्छ डेल्फी टेक्निक इज अनदर मेथड वेयर द ओपिनियन्स अफ द भेरियस एक्सपर्ट्स आर सेक्रेटली कलेक्टेड टु फोरकास्ट द फ्युचर हैन. फ्युचर फोरकास्टिङ गर्नको लागि डिफरेन्ट एक्सपर्टहरूको चाहिँ इन्फर्मेसनहरू लिने उनीहरूसँग चाहिँ ओपिनियन लिने कसरी भन्दाखेरि इन्टरभ्यू लिन सकिन्छ क्लोज क्वेसनआयरहरू सेन्ड गर्न सकिन्छ हैन. अनि उनीहरूसँग चाहिँ इनडेप्थ इन्टरभ्यूहरू लिन सकिन्छ जसले गर्दाखेरि डिस्टिङ्क्ट ओपिनियनहरूको युज गरेर के गर्छौँ हामीले फ्युचर कन्डिसन इन्भाइरोमेन्टल चेन्जेसहरूमा के आउन सक्छ भन्ने कुराको बारेमा एक्सपर्ट ओपिनियनहरू लिन सक्छौँ. अनि अर्को भनेको चाहिँ फिल्ड सर्वे मेथड भन्छ है. सर्वे मेथडमा के हुन्छ फिल्ड सर्वे इज कन्डक्टेड टु ग्यादर इन्फर्मेसन. हेर है अब यहाँ तिमीहरू एकचोटि गर्न सक्छौ स्क्रिनशट गर्न सक्छौ है हेर्नु ल. हेलो हजुर सर.
यहाँ यो इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङको मेथडहरु त्यसमा दिएको छ हैन मैले गरिरहेको छु त्यो चाहिँ तिम्रो एडभान्स सरस्वतीको बुकमा छ यसमा विशेष गरेर तिमीहरुले के गर्नु पर्यो भने इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ गर्दाखेरि चाहिँ कुन मेथडहरु प्रयोग गर्ने भन्ने कुरा भयो एउटा एक्स्ट्रापोलेसन मेथड एउटा इन्ट्युटिभ रिजनिङ अर्को सिनेरियो बिल्डिङ अर्को क्रस इम्प्याक्ट म्याट्रिक्स मोर्फोलोजिकल एनालाइसिस डेल्फी टेक्निक सर्वे मेथड है अनि सर्वे मेथडमा चाहिँ हामी के गर्छौं we conduct survey field surveyमा हामी के गर्छौं भन्दा we gather the information for the environmental forecasting and that is related with the collection of the opinions of the customers expert supplier lender competitor are collected and analyzed so that what will be the future of the business will be forecasted on the basis of that. And survey also can be quantitative and qualitative information are collected है त्यसमा के गर्न सकिन्छ क्वान्टिटेटिभ इन्फर्मेसन र कलेक्टेटिभ इन्फर्मेसनहरु कलेक्ट गर्न सकिन्छ क्वान्टिटेटिभ भनेको चाहिँ बेस्ड अन द डेटा क्वालिटेटिभ भनेको चाहिँ बेस्ड अन द क्वालिटेटिभ डेटा दैट मे बी रिलेटेड विथ द इन्टरभ्यू अर फिल्ड भिजिट अर अब्जर्भेसन अर पार्टिसिपेसन हैन हो त्यो तरिकाले हामी के गर्छौं इन्फर्मेसनहरु लिन्छौं ओके अनदर मेथड चाहिँ ब्रेनस्टर्मिङ भन्छ है ब्रेनस्टर्मिङ भनेको चाहिँ के हो भने इट इज अ मेथड अफ इनोभेसन क्रिएटिभिटी हैन अफ द ग्रुप अब यसमा चाहिँ के गरिन्छ भने कुनै पनि प्रब्लमको बारेमा समूह बनाइन्छ समूहमा छलफल गरिन्छ त्यो प्रब्लम के हो अनि त्यसको कारणहरु के हो त्यसको समाधानका उपायहरु के हुन सक्छन् र ती कुराहरुको बारेमा हामी के गर्छौं त ग्रुपमा चाहिँ छलफल गरेर त्यसको चाहिँ अन्तिम निष्कर्षलाई हामी के गर्छौं इन्फर्मेसनको रूपमा चाहिँ हामी आइडेन्टिफाई गर्छौं त्यो चाहिँ के हो ब्रेनस्टर्मिङ हो ठीक छ अनि त्यस्तै गरेर हिस्टोरिकल एनालोजी भन्छ हिस्टोरिकल एनालोजी भनेको चाहिँ इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङको त्यस्तो टेक्निक हो जहाँ के गर्छौं हामीले डिफरेन्ट सिचुएसनहरुको चाहिँ प्यारालल अथवा सिमिलर अथवा पार्शियल के गर्छौं कन्डिसनहरुको चाहिँ कम्प्यारिजन गर्छौं अब फर इन्स्टेन्स today's economic condition of developing country can be forecasted by making comparison with the economic situation of developed country of the past अब पहिलाको चाहिँ डेभलप कन्ट्रीको कन्डिसन र अहिलेको डेभलपिङ कन्ट्रीको कन्डिसन कम्पेयर गर्ने र पहिला के थियो अहिले के थियो हैन त्यसरी डिफरेन्ट सिचुएसनको कम्पेयर गरेर हामी के गर्न सक्छौं त इन्फर्मेसनहरु कलेक्सन गर्छौं भने त्यसलाई हामीले हिस्टोरिकल एनालोजी भन्छौं हिस्टोरिकल फ्याक्टहरुलाई चाहिँ हामी के गर्छौं एक्जाम्पल लिएर अब फ्युचरमा यस्तो होला भनेर के गर्छौं त कुनै कुराको बारेमा हामी फोरकास्टिङ गर्छौं भने यसलाई हामी हिस्टोरिकल एनालोजी भन्छौं दिज आर द मेजर एस्पेक्ट्स रिलेटेड टु द इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ अब हेर है इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङले चाहिँ अर्गनाइजेसनको प्रफिट जेनेरेट गर्नलाई हेल्प गर्ने भयो इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङले अर्गनाइजेसनको चाहिँ फ्युचरलाई सेक्युर गर्ने भयो इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङले के गर्ने भयो त अब फ्युचर चेन्ज ट्रेन्डहरुमा इन्भाइरोमेन्टल फोर्सेसहरुले क्रिएट गर्ने डिफिकल्टिजहरुको सिभियरिटी आइडेन्टिफाई गर्न सकिने भयो अनि त्यसबाट चाहिँ अर्गनाइजेसनले के गर्न सक्छ त डिफरेन्ट मेजर्सहरु पत्ता लगाएर त्यो कुरालाई सल्भ गर्न सक्ने सम्भावना बढेर आउँछ हैन अब इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङको लिमिटेसनहरु पनि छ इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ इज टु बी क्यारिड आउट विथ द adequate technical knowledge and information. If we are collecting the unnecessary information to analyze the environment, that may create the difficulties to make the decision. हैन त्यसले गर्दाखेरि इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ गर्दाखेरि इन्फर्मेसन कलेक्सन गर्दाखेरि अर्गनाइजेसनलाई चाहिने इन्फर्मेसन मात्रै लिनु पर्यो नचाहिने इन्फर्मेसन लिएर फेरि डिसिजन मेकिङमा प्रब्लम ल्याउन सम्भावना हुन्छ त्यस्तै गरेर अब इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङमा प्रयोग गर्ने मेथड टेक्निकहरु चाहिँ के हुन्छ त दिज आर टेक्निकल अब इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ गर्ने म्यानेजरहरु चाहिँ टेक्निकल्ली दे आर टु बी वेल अन्डरस्टुड अबाउट द सब्जेक्ट म्याटर्स व्हाट दे आर गोइङ टु एनालाइज हैन अनि त्यस्तै गरेर इन्भाइरोमेन्टल स्क्यानिङ गर्दै चाहिँ तिमीले डिसिजन गरेको कुराहरु यदि हामीले राइट डेटा इन्फर्मेसनहरु युज गर्न सकेनौ भने राइट डेटा इन्फर्मेसनहरुलाई चाहिँ अप्लाई गर्न सकेनौ अथवा चाहिँ इन्फर्मेसन डेटा र इन्फर्मेसनहरुलाई भेरिफाई गर्न सकेनौ भने रङ डेटा र इन्फर्मेसनहरु काट्दै गर्दा रङ डिसिजन मेकिङ हुन सक्छ र अर्गनाइजेसनलाई घाटा पर्न सक्छ दिज आर द मेजर एस्पेक्ट्स रिलेटेड टु द नेगेटिभ एस्पेक्ट्स अफ द इन्भाइरोमेन्टल scanning but whatever we know that these all type of environmental scanning factors are there these are essential to make the strategic planning and making the strategic decisions for the future and that will ultimately support for the organizational growth and prosperity so that we cannot avoid the
environmental scanning techniques, methods, and essentials in the business management, and it is to be carried out by utilizing the modern methods, techniques, and tools with the expertise of the managers, because of what the organizational future uncertainty and difficulties can be identified and resolved on time, so that business organization will not face any uncertainty and difficulties in the future. Okay, all these are concentrated with the environmental scanning. Okay, and for this much for today, and for next day what we'll do, for next day we'll discuss about the social responsibility of business, है त। भोलि हामी सोशल रेस्पोन्सिबिलिटी अफ बिजनेस हेर्छौँ है। सोशल रेस्पोन्सिबिलिटी अफ बिजनेस चाहिँ अब कसले प्रेजेन्ट गर्छ त भोलि? हेलो, शिवानीले प्रेजेन्ट गरे कि गरेन? हेलो शिवानी, हेलो शिवानी इज नट देयर। भोलि तिमी गर न ल। भोलि चाहिँ के गर्ने भने तिम्रो सोशल रेस्पोन्सिबिलिटी अफ बिजनेस गर्ने ल। ओके, प्रिपेयर गरेर आऊ, स्लाइड यसो बनाएर आऊ है त। ओके ओके, थ्याङ्क यू, हेभ अ गुड डे। Thank you, sir. Thank you, sir. हजुर, Attendance already taken है त। Okay, sir. ओके, थ्याङ्क यू।